Kei roto i te whero ngā pukapuka pūtea a te Kāreti o Te Aute. He nui ake i te $2 miriona tāra te tahua i ngaro atu ai i te uepū o te Kāreti i te tau kua hori. Ināianei kei tua o te 10 miriona tāra tā rātou nama taurewa. Nā konā anō i puta mai ai tētahi pūrongo e mea ana kei te tuamatangi te Kāreti. Nā Te Puni Kōkiri a Patsy Reddy i utu kia tuhi i te pūrongo. Tuia ki ngā raru pūtea kei te tokoiti haere āna tauira, i tēnei wā e 85 anake ngā tauira e kuraina ana ki reira. He ai ki te Minita i ngā Take Māori a Pita Sharples he tauira o mua o te kāreti kei te whakapeto ngoi ngā māngai o te uepū ki te whakatutuki i ngā whāinga i roto i te pūrongo. Nā, ko Tāmati Olsen hoki tētahi o ngā tauira o mua, Ko ia hoki e āwhina ana i te kura. Kei te āwangawanga ngā ngā tama tawhito katoa i tērā āhuatanga. Koirā te me kī te pūtake o te te raru i tēnei wā. Ehara ko te kura ake, engari ko te āhuatanga ki ngā mahi a te Trust Board. Ko te tino āwangawanga ka whai whai haere te kura nei i ērā atu o ngā kura a Kuini Wikitōria, a Hato Tīpene, i kati anō i ō rātou kuaha, ehara i te mea nā, nā, nā runga i ngā mahi a te kura ake, engari ngā runga anō i ngā mahi a ngā Trust Board. Kei mua tonu i te Rōpū Whakamana i te Tiriti o Waitangi te kokoraho a te kura o Te Aute.